الحمد لله رب العالمين، وصلوات ربي وسلامه على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. O maarenmu tawhidu dunkonu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O da tunka kallamunte tigana ma, alhamdulillah, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wa bi fadlihi yatajaddadu al-iman. Taken Alla duŋen ŋa hisuran cuwo timmene. Fare ɲi ga ɲa sallallahu alaihi wasallam da xeerin golle ŋari ho ga liŋa dangani. A na ti alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Aw ken moxon di ti Alla duŋen xa na yi, limanan kaxun ŋa kurumbaxunu, ti waxatinu do alhalanun ŋa. O maarenmu alhamdulillah. Lenki juma ke, sunxason juma hana 2021 xalle. Lenki ni sunxason bito naxatandin ŋa. Fare sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gilli Makka na li Madina sine 1442 sunu hilli. Sinen xaso kabbundi, ken ŋa ni sunxaso. Aw ci bakka, o na ti, e Alla, ballighna Ramadana. Alla sunxason ko ya xero lahiya di, o maarenmu. O Alla tigana na mama. An da hari xenpe ke ya. Alla da koya. Na bito naxati ne undoda. Bicati na juma hana xa ne undoda. Kutunŋo Alla maxa. O wa mi dona ken Alla maxa subhanahu wa ta'ala. Alla no raxa batullaga. Dona do alqiyama xeero xore ke Alla na keno raxa suya. O maarenmu alhamdulillah. O lenki xutubanŋo masala. Haqire yan xande. Hikama hi kebe o go munguna birenuya. Sunxason di o ga ra jonŋa kunda sire non jonŋe ken ŋa. Ken ni kambaneya. Hadamarenmen ga nda sumu, o maxa mungu Alla komun ŋa. Hadamarenmen di killu toxo i men padamarenmun di. Sumen ga nda kanda n bane hitimene. Ŋo sumunu. Alla da subhanahu wa ta'ala. Ŋen killun toxo Alla komun xadi. Ken ɲi ni lenki o maarenmu digamu. Na hadamarenmu ɲigandi Alla da subhanahu wa ta'ala. Na seru ɲigandi Alla da subhanahu wa ta'ala. Alla ga ra na wundi ku benu da. Alla ga ra senɲe sere benu da. An na tu hoy ga ro sanjanen po xorendi. Kebe Alla kuma surungo me hirni. Ginangu mundana dangan kapalle manga. Na hiri katta Alla yi. Na sama katta Alla subhanahu wa ta'ala. Awo kiɲa biranga de. Ken ɲa no digamu na hande. Malla na hadamarenmu ɲigandi Alla da subhanahu wa ta'ala. Sigira be ga ya. O ma suku. Ngori ti aya dantantuya. Ayanu ku benu Alla subhanahu wa ta'ala a ga munduno maxa nan tona siru ɲigandi Alla da. Na Alla komu ɲigandi fi sabilillah. Har sunxaso ga yeti o maarenmu. Biceti sunxaso noxo di ŋa ni. Ken ni xeerin po xore ɲa walla ɲagana. Alla na ken xeerin kino da xasu ko manten ŋa. Ken ɲa no wutindi. Aya Qur'ana noxo nan na hendindi. Suratul Ma'un. Malla na Suratul Balad hay. Suratul Fajr. An na hendindi ŋa ni xa na Suratul Insan. A wa ro sura be wo tokkini ken ŋa Suratul Qiyamah dangi halle Suratul Mudassir. Alla subhanahu wa ta'ala ga digamu. Na seru ɲigandi Alla da subhanahu wa ta'ala. Faren xa hadisanu ŋo maxa alayhi salam. O ga digamu kun kamma. O maarenmu nda hendindi hana. Alla subhanahu wa ta'ala. Suratul Balad noxo ni ŋa ni. A ga ti fakku raqaba. Gollu benu gono ŋa, gollu xotu benu gono, baraje ŋo kitte tuya, o go me naxa, o go me hirni katta Alla subhanahu wa ta'ala. Ay goni kambaneya. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. O maarenmu. Tampinte ɲigande. Dullinte. Dullinte. Na dulle mbugay. A sigiran xorendi sirro maarenmu. Hari sunxasu ga hiti. Bica di dullinte be. Sunxasu noxon da na ɲa sababu ya. Na sumu kuton kina ya Alla da subhanahu wa ta'ala. Xeerun poxore. Sigiran poxore, barajon poxoro maremu. Ken Alla ga ti ya kidingani, أو إطعام. Malla na yigande kini sere yi. في يوم kote yi, ذي مسغبة, dullinte. Dulle ŋa xoto mbire ŋa na dulle buganda ya, na dulle ngirindi bakka kamma tande mandenga. Amane wuro maremu. Nka Alla kumu surun golle ɲani kenga. Suratul Insani noxonde Alla ra koda. O wa toxa nanti, na seru ɲigande Alla ra subhanahu wa ta'ala, silamaxu ke ho xore yugani ŋani. Fare sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ri kiɲa hadisa ke yi, a go Tirmisi ni nangiri Abdullah ibn Salam. Hadisa tana xawno xanayi. Abdullah ibn Umar ibn al-As radiyallahu anhuma fi sahihaini. An ga na ken padi sampayi, an ŋo hamin kittade nanti, o maro mon taxo haratino dudi de. On taxo haratini o hadamaremun kuttundi. Ono taxalle mun pay, ono taxuran pay, ono taxu dingiran pay. Seganta kubenu da. Ono killun toxo dingani. Ngada ko moxo be de har sunxasu ga hiti, biccati sunxasu noxo dingani. Ken ɲa na ganda jatella yerni gorono hadisan kuya. Hinu hillani. Imma na seru ɲigandi. A malla sentan dangani, ba senta kenga, Alla na na weɲa be suda. Nka Alla yi digamunu do Alla kumu surun batte, ona it'amu ndenya. Kiyani Suratul Mauna no ke Alla ti, ولا يحض على طعام المسكين. Uku ɲimenun ta ɲana. E wunta Alla kumun xa ɲamarra ɲaŋenŋa. Ke ma ɲa do maremmu. Alla yi ti na sentanda yabo. Mais Alla nta konni sere xa da. Alla nta sere simmandini. Haqqire yan kannen na han xoreni wakkati ndamben cudi. Suratul Fajr noxondi Alla ti, ولا تحاضون على طعام المسكين. O nta ri me ɲamarni. Na Alla kumu ɲigandi. Banu sunxaso ke, a taxunte na hinu hilla kamma. Bati yoro Alla ro me naxa subhanahu wa ta'ala, a wo yimenu durundo me naxa demande. Xeerin poxoro ɲeni kenga do maremu. Ken ɲa na ganda jatella ga Suratul Insanu noxondi. Jahannaba noxondi. Sakar noxondi ŋani, o na ti jahannaba, imben toxoy wani mene. Nxa sakar xa na ken ni dingira yi, nangiri jahannaba noxondi ŋani. Jahannaba toxoy wani sakar. Bano wa tu nanti laqqu ɲeri waya. Ku laqqu ɲeri hoho di taxandira ɲani. Alla da kora fi suratil Hijr. لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم. Alla no kisiba kay ben toranga. Ewa a ra kayuni kanga ken ni sakariya. Alla ra aya liti aya ke a ga ra jonga ga ti, كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين. Ga wara ma ga ti, Arjanna dunkongo, imbe dunkonun tirni, sakar dunkon tirni. ما سلككم في سقر؟ ما سلككم في سقر؟ Mani ganda sakar imbe, manda ga kiyanonga. ما سلككم في سقر؟ Mani ganda ga kiya imbe keya. Ke imbe be toxongani sakar, malla ke dingira be toxongani sakar. Manda ga kiyanonga. O mare manu terega, imbe dunko, gole buru ɲanganu ku, toɲangundanu ku, wura jabu liti. قالوا لم نك من المصلين. Utanna to kuma do sallanun batte de. Anna to kuma do sallanun batte, Alla no raga sukisi bakka kenga. Kenya ni sunxaso noxono mare mo wambo kunan gabanu kunu. Anna sere ŋari, a sumunu an kanta sallini. O mare ma du tampinde ɲani de. Du tampinde ɲani Alla no raga sukisi bakka ya. Bawne Alla tetina na golle jonga envers ŋa, l'envers ŋa yi. O daga na do moxo ya moxo kebe ga lingi Alla subhanahu wa ta'ala. Bawno dine keni golle be ya o na wutu wutura ɲayi. Wutura keni minna yi fare sallallahu alaihi wasallam. Addin o tini awa at-tawqifiyya. Fare ngara sigindi no xubero daga na ken moxo ɲedi. Fare ngara ɲa moxo be de alayhi salam. Izan o sallina hilo yerogo tunon on cumu. Bawno sallelli sumen kane. Yango serebe nu ŋalli. Awa kunge sonxaso ŋa tawna sonxaso nci sumu. Nga ŋa nda hunta har sallini me. Walla ɲagana kanden bosira Alla na kino du su komantenga. Keɲeni kubenu go imbe noxoni sakar dun ku go jabo be kino tineya. قالوا لم نك من المصلين. Utanna to kuma ido sallanun batte. O ma i ro sallanun batte, a ma ɲeme de. ولم نك نطعم المسكين. O ma i hari miskinun xa yigandini. A wo kumpa juma miskina yigandini. Ke ɲa ni na miskine ɲigandi, o ku ma i ke ɲaana, e wa na hari ɲamari nde ɲaana miskinu ɲigandi xa, o ma i ken xa ɲaana. Ken Alla ga ti Suratu Al-Mauna noxondi, ولا يحض على طعام المسكين. Yo, o na ken noxon pamu siro maramu. Ken ɲa ni o Alla ɲaagana, Alla na hamu moxo basiren kinoya. Alla ra Alla komu tiganu mama. Suratul Insan noxondi Alla ga ti, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله. Na suru ɲigandi Alla baane ra subhanahu wa ta'ala. An nta tugare tana mundunu. Ken ɲa ni o Alla ɲaagana, ke sigiray, ke juma xoore. O ga ra Sanankoroba, groupe Tawhidu misire ke be gono, alhamdulillah. Maru taxande be ga ɲa tanpintunŋa, sunxaso ke kaane, sunxaso kaane. O ra tini dimanche danginte ke. Ke sigira o na Alla ɲaaga, Alla komu suruncu ra, sere su ga participer. Sere su demanden ga kiɲoya. Ewa, Alla ra be su xalle ŋari. Alla wa be su tu, a wa be su toxon tu, a wa be su hamminu do hajunun xa toxa. Ke kota xoore noxondi, ke sunxaso xoore noxondi, Alla ɲaagana subhanahu wa ta'ala, Alla. An na ku komo, Alla, an na ɲa podu maxa, nu hamminu do hajunu jaran ke ŋalla killen kamma, maxa ɲa Alla kuteya. An na ho bugudu kubeno gam pasu minuya. Na barken cagu na buru battendi a do Alla komo suruncu ka humante. A do kubenu gorni xa, bano gollani golle kebe go tari. Bana ganda jatella ga, ko satu serun gorne sumun kutu misirendi, kayrun po xore ɲeni kenŋa. Sere benu xa guna buru ɲa bugandini, nan demandi ken tara. E wa Alla ɲaagana Alla no raxa tuga. Alla no raxa tuga, Alla no raxa tuga. Na gollu kusu halasindi Alla yeso nda subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa no maro mona masala lagarndi ti faren padisanŋa alayhi salam. Abdullah ibn Salam, sahaba xorani. Yerri a go ɲaana silamenŋa, Yahudu ɲaɲi. Yahudunu kubenu taxuntenŋa i Madina. Ke hadisa a wa kitta Tirmizi noxondi. A ga ra bangando ra fare sallallahu alaihi wasallam. Malla Abdullah ibn Salam a ga ra bangando ra na giri hadisandi. Faren digan xanu ne manu kisenŋa kamma. A ti faren ga ri Madina. U kun ga ra ŋo nanti faren ŋo ri Madina. Serun bugu jawgiri na daga gemu. A ti ke o kappa seru, seru benu ga bugu na daga gemu. Amma islamaxu ke bire de. Bawna ɲi Yahudiya on dina ɲani. A ti bugu, jawŋe di goda ŋari na a tu sere be ga ni, nabi ɲime ke sere be ga ni. Yalla tonŋunte ma garante na ken tu. Xa i be digame noxona, a ti ga daga i ga ra yaxallaxu ŋari bane ta. I da tu nanti ke yaxallaxu hiti garanta ɲaxallaxu ya o maremu. Allahu akbar. Salami me hiti, a ma ro dina ɲime di hilo. Xa ti ga ra fare ɲaxallaxu ŋari ta, i da tu nanti ke hiti garanteya. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. O Alla ɲaagana Alla noro a ga su gemuni sawabanŋa. Alla na nora kino da ga su ya, nora kebe o go tuyini, o nda dingira su di. Nora Alla nora subhanahu wa ta'ala. Awa golle buru ɲaŋanun xana, يعرفون بسيماهم. Kun xaw tuyini tu tagmancun ŋa de, golle buru ɲaŋanun xoni. Awa Alla kuma surun xaw tuyini tu jukkunŋa moxo be di. Alla no ko Alla kuma surunŋa. Digame dohonde do maremu. A ti faren ŋari bera be di. I ga ra diga bana hana be mugaya. Ken bay ke hadisa ya. A ta ga kunceru. Xaras kuɲinden can xa ga do me naxa. A ga ra kuɲinde ke kona duti bera bera mani kaw kenŋa. A ti xara yigandinde ɲa. وأطعموا الطعام. Xara seru ɲigandi. O maro misigiran pa xore ɲa yigandinde ke ya. Yo ke ɲa ni o Alla ɲaagana Alla no da ga su gemuni sawabanŋa. Hadisa ke kutte ŋono ŋa. Yan xo da xempe mahallu shahidu ke. A ga ti وأطعموا الطعام. Xara seru ɲigandi. Yigandinde, a na han xorani siri. O maxa mungu Alla komunŋa. O no naxanen citi. O ga ra hibe ko ko danginte ke. Sunxaso noxondi o budget nan xawa yanqana. Nxa o da Alla komunde manan xawa sette, o da ke misalen ko nan dangi. An dan kore ɲagani. Genay kosatu malla xaso noxona xa go ke haqqe a yigana. Sunxaso noxondi a gan xawa yanqana ke ŋure. Bawni, sunxaso ndi économie xaso ɲa yi, c'est tout à fait normal. Mais par contre, sere benu gono go fi sabilillahi ɲaana na Alla kumunde mataya. Kun koni budget cette kammunde ya. An xawa ga, bawnu kunde mande na ubane hiti. Yon kan bane ndayi. An nan xawa yanqana wure da de. Sunxaso bedi bonondinde xaso ya. An xawa ɲaana demanden xaso ɲa yi. Faringa da kebe mundo maxa, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ke ɲa no Alla ɲaagana, Alla no ro sawaba gemdi. Alla no ro sawaba gemdi. Alla na barke ho kino ra xa su ya. Alla na barke sage na burun batten di. Na xalasi lo ra xa su gollun di. Har su Alla ɲaagana, Alla kuma surun cuda. Golli siri ɲaŋana ho gono. Kubenu demandengo kiɲoya. Malla golli siri ɲaŋana ho gono ŋa kuɲa go Alla kumu ɲigandini fi sabilillah. Alla na be su tugati ɲangollen ŋa. Na barke sage na burun batten di. Na sabatin kino da xa su ya ma Jannatul Firdaus noxon di. O mare mo Alla ɲagono sarunda, Alla no yaxin dallanduri. Alla na wugillen do sa kino duya. O Alla ɲagana, Alla na sa kino menuyi. Saha ke be go demana Alla batten bo timmanten kamma. O Alla ɲagono ka mun dangani, Alla no duge mudi sawaba ŋa. Alla na barko roro mundaru salam le mun ci ko mantu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.